Yes, my man. Yeah. Umuntu nyine aba yiyicariye tu yiruhukiye tu. Mm. Cyerekeye iki? Indi indimi ko kurinda kumbaza kweri. Ntabwo nzi se. Wambaza nta kibazo disi. Kuwa kabiri nzatura hasi umwana. Nahise ubwo urumva kuwa kabiri nzatura hasi umwana. Ubundi gutura mu cyongereza. Iyo tuvuze tuti I live in Kigali, ntuye muri Kigali. I live. Ubwo rero to live ni ugutura. To live down ni ugutura hasi. Rero tuvuze tuti ibindi byo birumvikana mwana ni baby ikibi. Ubwo ni ukuvuga ngo tuvuze ngo kuwa kabiri nzatura hasi umwana, ahubwo uti on the second I will live down baby. Noneho mu gifaransa ni ukuvuga ngo si le deuxième j'habiterai en bas et en bas. Ako kantu ukandike kuko habiter ni ugutura, habiter en bas ni ugutura hasi. Ubwo rero kuwa kabiri nzatura hasi umwana, wavuga uti si le deuxième j'habiterai en bas et en bas. Ako kantu kandike neza. Ambasha. Cyangwa ugomba indimi zose uba ugomba kuzimenya muze kuko birafasha. N'igiswahili ntabwo nako urakoze kunyibutsa. Ubwo rero ku giswahili uzi ko gutura ni kuishi chini, rero ni ugutura hasi. Ibindi byo urabizi. Ubwo uzahita uvuga uti kwa wapili nitaishi chini mtoto. Kwa wapili nitaishi chini mtoto. Kwa kabiri nzatura hasi umwana mu giswahili. Ariko nawe bizaza nawe bizaza muziki. Hari ikindi kibazo? Sawa, ndakwemeye, stay cool my man. Sawa.